Аппаратынан эргис-биэтиэс көрө олоробут. Покровскайтан бу кэлэн билигин уопуттары кэпсэттэрэ. Искрявина Галина Прокопьевна диэн постоянно көрдөрбүтэ кэпсээр баһаалыста. Мин февраль ыйга үстүсүбүбүрдики үөһүспэр таастаахпын мин билбэт этим. Ону туран приступунан турдум арай. Ол приступтанан бараммын ити Субуота күнүн дьэ хаалбытым. Субуота баскыһыанньа диэри ыарыйдым. Туох түөһүм отой ыган тахсар. Онтон ыалдьан бараммын дьэ понедельник күн балыыһа киирдим. Покровскай балыыһатыгар. Онно киирбиттэр буоллаҕына системалаатылар игин. Уонна оттон УЗИга көрбүттэрэ, онно дьэ таастаахпын дьэ билбитим. Уонна тааһым хамсаабыт диэбиттэрэ. Онтон сырытыннара түһэн бараннар дьэ эпэрээссийэлиир күммүн анааннар эпэрээссийэ эппиттэрэ. Уонна онно туохпун үөспүн быһан бырахпыттар этэ уонна хирург миэхэ тааспын киллэрбитэ, кыра оһоҕос таас этэ. Уонна туран буоллаҕына били икки күнү быһа ыалдьаммын туоҕум үөһүм иҥэлэммит эбит диэбитэ. Быраас онтон туран онно мин били дьэ уһуу дьэ бу тугум ыарыым бүттэ мин уже чэпчээтим диэн санаабытым. Ол гынан баран тоҕо эрэ онно сытан бараммын дьэ ол били ороммор сытаммын утуйуох итибилин утуйуом дуо дии санаабын. Харахпын арыйа саппыппар вообще харахпар олох били харахпын саппыппар отой олох атын арай үсэ ону-маны көрөн киирэн барда. Онно туран харахпар туох ээ туох көстөр. Үрдүк баайа таас хайа үрдүгэр турабын арай мин. Ону туран Аллара буолла ол үөһэ таас үрдүттэн көрдөхпүнэ, таас хайа үрдүттэн көрдөхпүнэ аллара туора хамсыыр курдуктар. Ону көрдөхпүнэ арай туохтар, дьоннор баран эрэллэр диибин. Уонна туран үөһэ хантас гына көрдөхтөрүнэ туран харахтарын уота көстөр. Ону батыйалаах курдуктар хадары мин батыйалаах диэн хадары миэхэ өйбөр киирбитэ. Онтон туран инним диэки көрбүтүм отой уһун маннык ураҕас курдуктаах уонна ол ураҕаһа икки гына маннык арахсар мастаах маннык туох киһи олорор. Үөһэ тугугар маннык төбөтүттэн хадьыр маннык туох эһэ тугун арбаҕаһын хадьыр кэтэн баран олорор курдук. Ол туран мин санаатым Уу бу ойуун олорор быһыылаах миэхэ хоту көмөлөһүө дуу дии саныыбын уонна туран били туохтуубун көмөлөс миэхэ диибин. Уонна арай мин диэки көрдө, эргиллэн көрбүтэ олох вообще хараҕа олох уотунан олох уһуран олорор эбит. Ону көрөн мин олох соһуйаммын, өссө мин диэки кэлэн истэҕинэ той соһуйаммын отой харахпын көрөн кэбиспитим. Онно оказывается ити биллэрбит быһыылаах бу эн эрэйиҥ дьаһаҕаланна, эн быыһамматыҥ диэн. Онтон хирурум кэлэн баран миигин УЗИга эттэ оо ол хасыҥҥытыгар. Илдьибитигэр буоллаҕына УЗИга көрөр тетя буолла көрөн бар эттэ бу искэр эйиэхэ жидкость бөҕөтө баар эбит диир. Хирургун эттэ хирурбар, ону буоллаҕына саҥа тугу миэхэ дренаж уурда уонна кэлиэҕэ диир ол туохпун үөһүм. Ол гынан баран ол сап-саҥа укпут дренажпар миэхэ олох туох да кэлбэтэ кэнники олох тохтон хаалбыта вообще. Онтон вообще куһаҕан буолан киирэн бардым мин Көхсүм дэлби ыалдьар, киэһэтин температура бөҕөтө, кыайан утуйбаппын, обезболивающай аҕала-аҕала укуоллууллар миэхэ бууппар. Онтон кэнники понедельникка эмиэ кэллэ хирург уонна эмиэ УЗИга иттэ. Ону өссө элбээбит ол жидкоһым били үөһүм үөһүм ол жидкость диэн көрөллөр УЗИга. Өссө быарыгар вообще отой плавает быара вообще жидкостька диэн. Инньэ диэн буолла, онтон ыксаата, били тугум дренажым эмиэ кускураанах, тоҕо кэлбэт буоллаҕай диинин хамсатар. Онтон эттэ, чэ мин медцентрга эрийиэм диэтэ. Эрийдэ уонна эттэ эйигин чэ вторникка эйигин медцентрга скорайынан ыытар буолбут диэтэ. Инньэ гынаммын мин дьэ скорайынан бэрт түргэнник олорон эрэ мин айаннаатаҕым дии. Үс киһи буолан айаннаабыт сытар киһилээхпит диэн. Медцентрга тиийдим. Мин үчүгэй баҕайытык көрүстүлэр уонна сразу уонна туран палаатаҕа киллэрбиттэрин кэнниттэн хирург миэхэ анаабыт хирурдары тиийэн кэллэ уонна дьэ эрэ ханан ыалдьарый диэн. Мин олох кыайан сытар да кыаҕым суох киһи буолбут этим ото. Олох айка дьүдьүкэ бөҕөтө. Олох хрустальная женщина буолбуккун диир хирург. Уонна миигин дьэ УЗИ-га ииттилэр. УЗИ-га диэннэр миигин туох били дренаж уктулар. Сип-синньигэс көрдөхпүнэ отой боругуоһу курдук. Дьэ уонна ол онон туохпун үөспүн түһэрдилэр. Буолна элбэх чыкырыр да чыкырыр. Бастаан отой шприһинэн ылбыттара. Онтон чыкыраан-чыкыраан да буолна олох түһэр. Онтон дьэ бу бэйэтэ дальше бу дренажын устун сүүрэ иһэллэр. Эмиэ туохпар палаатабар иттилэр. Ытабын онтон туран халаатым сиэм иһин биир кырдьар ити ити үһүрдүбүттэрин кэннэ иһин биир хирург эмиэ кэллэ эмиэ ыйытта хайа хайдаххыный диэн мин отой көхсүм ыалдьан ыалдьа сылдьар иһин биир олох ыалдьан киирэн барда диибин опять иттэ миигин атын халаатаҕа эмиэ эмиэ УЗИ-га иттэ онно эппитэ вообще то эмиэ үөһүм туга өссө элбээн элбээн кэлбит. Эмиэ вообще атын сиргэ кэлбит этэ. Ону көрдүм уонна төптөрү илдьэн баран эттэ. Дьэ билигин эйигин срочно экстренная операция ыытам. Уонна эн бутулкун согласием суруй диэн мин уже хоруйаммын диэн миигин бэлэмнээннэр операция эттилэр. Индианнар дьоно туохха маннык эмиэ үөһү точечно били ылаллар дии. Ол курдук ыланнар быраастаабыттар этэ, онно олох даже хирурдар маннык туохтаабыт сөхпүттэр этэ. Баччалаах уу элбэх үөс үөс иһигэр сылдьыбытын бачча ыарыыны хайдах тулуйа сылдьыбытай диэннэр. Ол кэнтэн дьэ мин Палаатабар диэн аһаттым. Аны ол иннинэ миигин куттахпын көрө сылдьыбыттара. Дьикти баайбын аппарааттаахтар этим, тойдору сахаатска түһэрэр инибит этэ. Ол онно буоллаҕына ити аппарааттары ыксаллаах баат көрбүттэр, онон ноорбун таарыйбыттар этэ кыратык. Инньэ диэммин мин отой били палаатабар сылдьаммын уже ыалдьан ыалдьан эмиэ мүлтээн киирэн бардым. Ол иһин миигин хирургум кэлэн эйигин реанимация ыытабын диэтэ. Бу реанимация мин уонча күнү быһа уһаттым. Бастаан наһаа слабай этим. Онтон дьэ били тугум игин системам игин дэлби эби туохтаан дьэ тупсан киирэн бардым, тиллэн киирэн бардым уонна дьэ уже туруохпун баҕарабын, игин олоруохпун баҕарабын. Онтон дьэ миигин дата 9 мая миигин 8 мая это до 9 дуу миигин дьэ туохха палаатабар эмиэ түптэритилэр. Онтон дьэ тупсан дьэ үтүөрэр аакка киирэн барбытым. Ол ытаммын буоллаҕына миигин туохтаатылар. Хирурум буоллаҕына эмиэ кэлэн этэр: «Эйигин ымыртыга игин көрбүппүт кэннэ бу көрдөхпүтүнэ эн үөһүҥ тымыра наһаа иһинньигэс эбит диир. Дьиҥинэн бу эн үөһүҥ тымыра быстыбыт, Ол иһин ити үөһүҥ дэлби искэ сүүрбүт, ону туран ити үөһүҥ тымырын биһи эпэрээссийэлиэхпитинэн тымырыҥ наһаа синньигэс диир. Ону эн билигин бу анализтарыҥ үчүгэй буоллаҕына таҕыстаххына дэлиэ таһырыт диир. Уонна буоллаҕына ыһыах кэнниттэн эмиэ манна киириэҥ диир ол ыһыаҕа. Онтон туран буолан мин тустаатым. Кэргэним миэхэ звоннуур уонна этэр бу маннык эргис туох аппараат баар эбит, ону дьоно торуйан тупсараллар эбит диир. Ону эн туох хайыаххыный диир. Ону мин чэ давай түһүөххэ диэтим. Не терять нечего уже. Миэхэ уже под вопросом турар курдук онтуйум били үөһүм тымырыттан эмиэ ыараханнардаах буоламмын түстүбүт. Ону Ил-Хаан миэхэ отой омук сириттэн баҕалаа этэ. Телефоммар илиибин уурарбын Анаппыттар. Ааһа туохтаатым или бэл эбит. Ааһа телефоҥҥа илиибин ытыспын уураммын дьэ туохтаатым. Уонна хатабын. Уонна хотя маннык испэр сүүрээн маннык сүүрэр. Ону кэлэн арай били үөстээх үөспэр дренажтаах өттүгэр кэлэн маннык тык-тык-тык гынан баран хайдах маннык тиикэйдиир курдук. Ону куттана санаатым мин. Тыы бу били үөстээх туох паромно кэлэн туохтуур диибин ону уоскуй свободно ыһыт диир. Онтон ыһыттым онтон били тугуттан арахпыт диэн этэ. Орто дойдуттан Орто дойду. Ааха, ол орто дойдуттан маннык туохтаары гыммыт диэн. Оччотоҕуох диэтэ. Ону уу диэммин куттанным, онтон туран дьэ бу барыта холбонно ситимнэстим Үс куттары. Үс куккун кутары диэн. Ол кэннэ хадыр маны испэр маны сүүрэн маны сүүрдэ. Ортотугар хадыр сүрэх дьигинэн буолан үчүгэй баайы оо дьэ тугун кытары дьэбэрдик холбоспута дьэ билиннэ дьэ үчүгэй баай буолла диэн эттим мин. Ити кэнниттэн февраль даҕаны март ыйга мин уже ити балыыһаттан таҕыстым. Анализтарым үчүгэй буоллулар. Таҕыстым, онтон тахсан бараммын дьиэбэр кэлэммин нэдиэлэ буоллум эрэ быһыылаах. Били дренажым арай бүөлэнэн эмиэ сүбэ буолан хаалла үөһүм. Үөһүм били сүгэ сылдьарбын. Инньэ диэммин биһиги бэрт түргэнник дьэ ыксаллаах баатыгым кэргэним миигин массыынанан медцентрга аҕалла. Инньэ дьэ киллэрдилэр бэрт түргэнник. Киллэрэннэр көрдүлэр, иннээтилэр. Онтон туран буллаҕына эмиэ ымырта диэн ыыттылар. Онтон ол көрөн баран буоллаҕына ыһыктахпына ким хирург этэр: «Эн үөһүҥ тымыра көр бу маннык синньигэс этэ диэн көрдөрөр, онтон билигин буоллар хонообут хонообут, онон буоллаҕына биһиги эйигин Бугаев диэн киһиэхэ туох хирургия кимнэрэ диэн туохха онно киирэн эйиэхэ онно кини көрүөх рентген хирургияҕа ааһа эйиэхэ атын дренаж туруоруохтар диэтэ. Онно гынаммын онно киирдим. Ону элэхэ ыарыылаах эбит этэ. Нэһииччэ дьэ тулуйан-тулуйаммын миэхэ уоннаах туох туруордулар, трубканы туруорда. Дьэ бу кэнниттэн эн кэлбэккин дии уонна. Хонообут буолан уота миэхэ хаамай улахан трубканы туруорда. Бу кэннинэн кэлбэккин уонна искэр тугун үтүөрдэҕинэ кэлэҥҥин ити дренажканы ылан кэбиһиэхпит диир. Инньэ гынаммын мин ону туран хирурум наһаа соһуйбут этэ. Бу синньигэс бу туга үөһүн тымыра хайдах солоон хаалбытай диэн. Ону били муортага ыытаргар иһин это особенная пациентка диир. Мин була биэрбэппин буолла. Тоҕо оннук буолбутун. Инньэ гынаммын оттон туохпун туруораннар дренажпын уортаннар билигин даҕаны оннук дренажтаах сылдьабын. Ол кэнниттэн кэнники сотору кэминэн буоллаҕына эмиэ дренажым бүөлэммитин кэннэ тиийэрбэр тугун Тымырыҥ эмиһиннээбит уонна буоллаҕына бу билигин атыҥҥа аҕыстаах олордобут диэннэр ол аҕыстаах олорбуттара. Уонна туолан сылдьабын, промывкаланабын диэн данное время поликлиника сылдьаммын наар. Онтон до летотын билигин кэлэммин эмиэ бу түстүм аппараакка доруобуйам тупсараммын уонна ол кэнниттэн до лета илдьэн бараммын эмиэ баран көрдөрүөм. Оннуттан эрэнэбин, что минуттан нормальный киһи буоламмын дренажпын ыланнар ыллахтарын оттон үтүөрэн нормальный буолуом диэн баҕалаахпын. Илиһэ.